Tema yana nga misa, amo an Hopeful Future in Ecumenical Dialogue. Iton aton Mass Presider, amo hi Reverend Father Kenneth Kainday. Iton aton Mass Sponsors yana, amo an mga taga Pastoral and Finance Council. Ngan dida ini nga santos nga misa, ilakip naton pag-ampo ini nga masunod nga mga intensyon. Misa pasalamat nira John Nathaniel Obena, Agnes Joy Lucido, Lord Xander Obena, ngan misa pasalamat nira Lourdes Reyes Olza, a cancer survivor, Lisa Amasa and family, Dondoy Richel and Victoria, Benny Judith and family, Nelo Ofi and family, Jimmy Liza and family. Thanksgiving Mass offered by Nisias Bibita Jr. and family. Misa pasalamat nira Mr. and Mrs. William Enriras and family. Misa pasalamat ni Armando Garao and family. Mass offering for the blessings received, offered by Mr. and Mrs. Henry Galigo and children. Misa pasasalamat han mga grasya nga nakarawat nira Mr. and Mrs. Elmer Almoguera ug han ira pamilya. Misa pasalamat han Castillo family para han mga grasya nga nakarawat, sugad man han mga bugway nga lawas. Pamisa ni Magdalena Radasa and family. Pamisa para han mga kalag nira Leo, Pedro, Benedicta, Corazon, Flaviano, Crispina, Angeles, ngan Apolinario, an naghahalad an ira pamilya. Misa para han mga kalag nira Julio, Lope, Gervasio, Lorita, Juan, Eulogia, Inesita, Angeles, Porfirio ngan Jack Jacob, an naghahalad an ira pamilya. Para han 12th death anniversary han pagkamatay ni Antonio Apunapa, naghahalad an iya pamilya. Halad para han mga kalag nira Porfirio ngan Angeles, naghahalad an iya pamilya. Alayon kita pagkabanggaw, magsarabay kita pagkanta han awit han pagtuga. O Dios, dida han kasingkasing han Baraan nga Birhen Maria, nag-andam ka hin kaangayan nga urukyanan han Espiritu Santo. Itugot ha imo kaluoy nga pinaagi han pag-ampo han Mahal nga Birhen, matakos kami magin urukyan han imo himaya. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug nagahadi, uusa nga Dios sa dayon nga mga katuigan. Alayon pamuruko. Yana man mamati kita han pulong han Dios, diin hi Cristo an sentro hini nga mga pulong. Pamati kita, basi magtubo kita dida hin pagsunod ha iya. Hihimuon han Dios nga an pagkamatadong ug an pagdayaw tumubo ha atubangan han ngatanan nga mga nasod. Pamatii ta an syahan nga pagbasa. Pagbasa tikang han basahan ni Isaias. An ira mga tulin magigin bantogan ha mga nasod, ngan ira magigin mga anak magigin bantogan liwat ha mga katawhan. Adton makita ha ira in makilala nga hira an nasod nga ginbendisyonan han Ginoo. Dida han Ginoo kinasingkasing an akon pagrayhak. Dida han akon Dios aada an kalipay han akon kalag. Kay iya ako ginsul-otan hin bado han kataluwasan. Iya ako ginputos hin kirugmos han katadongan. Nga nasugad ako hin karaslon nga lalaki nga ginrayandayanan hin mga dayamante, ngan daw sugad hin karaslon nga babayi nga lukop hin marahalon nga mga bato. Kon an tuna nagpapatubo han iya mga tanaman, ngan kon an hardin nagigin higayon hin pagtubo hin mga liso, kon sugad, hihimuon liwat han Dios nga an pagkamatadong ug an pagdayaw tumubo ha atubangan han ngatanan nga mga nasod. An pulong han Ginoo. Mag-aawit ako han imo katalwasan. An akon baba mapupuno hin pagdayaw ha imo. Upod an imo himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway dida han akon pagkalagas. Ha akon pagluya, ayaw ako talikdi. Kundi dayuday maglalaom ako, ngan dudugangan ko an pagdayaw ha imo. An akon baba magpapasangyaw han imo katadongan. adlaw-adlaw han imo katalwasan. Maghihinabi ako han makaaramdom nga buhat han Ginoo. O Dios, magpapasangyaw ako han imo katadongan. Gintututdoan mo ako, Dios ko, tikang han akon pagkabatan-on. Ngan ngada yana, nagpapasangyaw ako han imo mga urusahon. Magpapasalamat ako pinaagi hin kanta, dinuyugan hin lira. Tungod han imo katinumanon, Dios ko, mag-aawit ako han imo mga pagdayaw. Sinabayan hin arpa, ikaw an gisasantosi ha Israel. Mag-aawit ako han imo katalwasan. Mag-aawit ako han imo katalwasan. Adayon kita pagkabakdaw, sarapan kita pagkanta han Hallelujah. An Ginoo maada ha iyo. Pagbasa han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Kada tuig, napakadto ha Jerusalem an mga kag-anak ni Jesus para han Piyesta han Paglabay. Han 12 na ka tuig an panuigon ni Jesus, kinadto hira han piyesta sumala han ira nababatasan. Katapos han piyesta, nagtipauli hira, kundi nagpabilin an bata nga Jesus didto ha Jerusalem. Waray mahibaro ini an iya mga kag-anak. Naghunahuna hira nga upod hiya han kadam-an. Sanglit, naglinakat hira anay hin bug-os nga adlaw, ngan amo an pamiling nira ha iya didto han ira kaurupdan ngan kasangkayan. Waray hira makaagi ha iya. Sanglit binalik hira ngadto ha Jerusalem hin pagbiling ha iya. Han pag-ikatulo ka adlaw, hin-agian nira hiya didto ha templo, nga nalingkod upod han mga magturutdo nga Judio, namamati nga nagpapakiana ha ira. Nahipausag gud an ngatanan nga nagpakabati han iya mag-upay nga mga baton. Nahipausag liwat an iya mga kag-anak han pakakita ha iya, ngan ginsiring hiya han iroy niya, "Anak, kay ano nga ginbuhat mo ini ha amon? Duro na iton kabaraka ni imo tatay ngan ako hin pagpinanmiling ha imo." Ginbaton niya hira, "Kay ano nga pagbiniling niyo ha akon? Diri ba kamo maaram? Kinahanglan hahanhi ako ha balay han akon Amay." Kundi waray hira makasabot han iginsiring niya ha ira. Sanglit inupod hi Jesus ha ira pagbalik ha Nazaret, diin nagmasinugtanon hiya ha ira. Gintipigan ha kasingkasing han iroy niya ini nga mga butang. Nga nagtubo hi Jesus ha lawas nga nakinaadman, nga nakalipay hiya han Dios ngan han mga tawo. An Ebanghelyo han Ginoo. Ngada han aton gwapito nga padi dinhi ha Kabong, Father Biboy, an aton mga lideres han aton kapilya ngan barangay, an ermanidad yana nga tuig, an pamilya han aton mayor dinhi ha Borongan, mga igkasigo kapadian, mga kang-Abongnon ug mga bisita, ngan an mga napartisipar hini nga aton online mass, maupay nga kulop ngan bispera ha iyo ngatanan. An aton kada tuig nga selebrasyon para han gihasantusi nga kasingkasing ni Jesus, in pirmi usa nga ayat ngan pagpahinumdom ha matag adlaw naton nga kinabuhi, in pagkada ngan pagsuok or pagduok kan Jesus. Siguro, aada yana ha aton in mga pipira nga mga pakiana mahitungod hini yana nga aton inaatubang nga realidad, ini yana nga pandemya. Maaram ako nga damo an mga plano an nahitubtob na la ha plano. Damo an mga oportunidad nga nalikyan, nga nalikatan. Ngan sugad man, damo nga mga higayon an nawara. Pero kon aton kukulawan, mga kabugtoan, madidiskubrihan naton nga may-ada mga pipira nga mga butang ug mga emosyon iton napabilin, labi na yana nga panahon. And let me just name three, no? Bangin kita kaagahan. Una, amo an tinatawag nga kasubo. That of sadness. Kasubo, dara may-ada naton mga ungara nga para ha aton ura-ura ka importante, pero diri na naton mabubuhat, kay dara hini yana nga aton nahimumutangan ug inaatubang nga krisis. Sugad nga waray la anay mga bisita gud hin kada patron. Posible, masulub-on an parapanmatron kay diri makakapagputos. Pero worse, no? O worst, is nasusubok kita kon may-ada naton mga pag-ampo ug pangandoy ngadto han Dios nga waray pa katutuman. Then, we start to falter. We start to question His presence in our lives. But we know that there is an outlet or there are outlets for sadness. Halimbawa, kon nasusubo ka, pwede kang umiyak. Pwede kang makipag-inuman. Pwede kang makipag-istorya hiton mga suok hiton imo kasingkasing. Sugad hin pakiistorya hiton imo sangkay. Or kon ano pa man nga mga paagi nga temporaryo nawawara ini nga kasubo. Iton ikaduha, amo an kaaringit. Aringit. Anger. That of anger. Kaaringit, posible hiton mga tawo nga diri maaram magtuman hiton ira mga saad, maharelasyon man ug ha iba nga mga butang. Kaaringit, posible hiton pipira nga mga tawo nga diri maaram sumunod hit mga health protocols, labi na yana nga pandemya. Kaaringit, posible hin mga lideres nga waray klaro nga plano para hin maupay nga pag-ataman han iya nasasakupan. Kaaringit, posible hiton aton tagsa nga kalugaringon hin pipira nga higayon nga waray ta kabuhat han wara pa ini nga krisis. Or kaaringit hiton aton igkasitawo kay dara mas naangat hira kaysa ha aton. Ngan damo pa nga mga rason hin kabido ug kaaringit. But then again, my brothers and sisters, there is an outlet, or there are outlets for anger. Halimbawa, kapag galit tayo, pwede tayong sumigaw. Iton iba ngani, actually resorting to hurting people, pero ayaw it ini pagbuhata. Kumadto iton usa nga mamingaw nga lugar, sugad man iton kasubo, pwede kita makipag-iristorya dida hiton aton suok, hiton aton kasingkasing. Or paniguro dida hiton aton kalugaringon para mas maging himyang iton aton kamutangan. Or kon ano man nga paagi nga para ha aton makakawara ug makakaiban hini nga aton kaaringit. And the last, third, amo an fear. Amo an kahadlok. That of fear. Often, no? If not always in our everyday experience, when we are afraid, we get paralyzed. We don't know what to do. With fear, we hide. Naghihikatago kita dara hiton aton kahadlok. So, iton pakiana, may-ada ba paagi, ways, or means, or outlets, sugad hiton kasubo ngan kaaringit, iton kahadlok? The basic question now is, how shall we face fears? The good Archbishop Soc Villegas answered this question in a manner so practical and so insightful. He said, "We can only face our fear if we name our fears." Naming our fears. Pinapangalanan natin ang ikinakatakot natin. We name our fear. Because if we name our fear, we will know how to handle it. Halimbawa, hadlok kita mamatay. Hadlok kita mauwat. Bisan kon aram naton na damo na ka beses nannguwat kita or nauwat kita. Hadlok kita magkasakit. Hadlok kita bayaan. Bisan kon hi kita mismo iton una nga nanbabaya. Hadlok kita danay mag-usaan, asya nga napaapod kita. magutom, maligis hin pison, no? Hadlok kita madakop hiton pulis, labi na kon may-ada curfew. Hadlok kita ma-bash ha social media. At higit sa lahat, Tagalog naman, no? Takot tayong ma-reject, maisantabi. For me, this is possibly the worst fear that one could ever experience in life. The rejection of presence. Isasantabi ang iyong presensya para kang wala diyan. Could you just imagine? Ikaw ay pandidirihan ng mga tao due to this virus. Relationships are affected. You are being ostracized. That inasmuch as we take heed on following protocols, that of wearing masks, washing of hands, physical distancing, et cetera, least we tend to forget being more compassionate to our brothers and sisters who are not only affected, but most importantly, infected with this virus. At marami pang iba. If we name those fears, then we are a step forward for fighting them. So, my dear brothers and sisters, even with these feelings of anxieties, emotions of uncertainties, may-ada usa nga napabilin nga kamatuoran nga aton naeeksperyensyahan ha kada adlaw, whether we like it or not. Masumo man para ha aton talinga, amo an gugma han aton Dios. An gugma han Dios napabilin ha aton. Usa nga pilosopo, no? A philosopher once said that the most important thing about God, the most important thing about God is not first that God gives, lives. Diri kay dara nabuhi hiya, but that God gives. Nagpaangbit, hinatag an Dios. He first gives and shares this love to us for us to live every single day of our lives, and in turn, also shares this love for others, even those people who are difficult to love. Siring ko pa kanina, ini nga aton selebrasyon yana in usa nga pagpamatuod hini nga gugma. We must come to the heart of Jesus. Nga dida hiton panahon hin kasubo ug kalipay, duok kita ngada han gihasantusi nga kasingkasing ni Jesus. Nga dida hiton panahon hiton kaaringit ug kahimyang, duok kita ngada han gihasantusi nga kasingkasing ni Jesus. Nga dida hiton panahon hin kaupayan, pagduda ug kahadlok, we go to the Sacred Heart of Jesus. You see, my dear brothers and sisters, the heart is at its core the center, representing the very real life of Jesus, our Savior. Kasingkasing nga nagporma, kasingkasing nga naporma dida han tiyan ni Santa Maria. A heart which beats as he preached the good news and healed the sick. A heart that stopped on the cross and then pierced by the soldier's lance. It is also a heart that beats once more at the resurrection and continues to do so for us today. Ha katapusan, ini nga aton debosyon ngada han gihasantusi nga kasingkasing ni Jesus, ha luyo hiton aton kasubo, kabido, kahadlok, ug kon ano pa man nga aton inaabat, is always a powerful reminder of that love of Christ poured out for us all. Usa nga pagpamatuod han iya diosnon ngan tawhanon nga gugma. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Amen. Layon pagkabakdaw. Kinasingkasing kita nga mangangamuyo sa Dios, aton Amay, puno hin pagtapod nga napaluyo ha aton an mahigugmaon nga Iroy naton ngatanan. Ha kada petisyon mabaton kita, pamatia kami, Ginoo. Tungod han tinubyanan han singbahan, labi na gud an Santo Papa ug kaobispohan, basi dayuday makagtuman hira han ira mga saad hin pag-ataman han pano ni Cristo, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han punoan han aton nasod, basi kanunay nira pamatud-an an ira mga ginsumpaan, bahin hin panimangno han ira molupyo, ngan panalipod han ira mga katungod, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han mga kinukurian, nagugupong ug nawuwurok, basi mahiara hira pagdangop han mahal nga Birhen, ngan mahiagom han iya iroynon nga pagpaura, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod ha aton ngatanan, basi itugot han Dios nga maputli an aton kasingkasing pinaagi han sakramento ngan hiton aton matinumanon nga pag-ukoy han Kristohanon nga kinabuhi, mag-ampo kita han Ginoo. Basi an aton kabugtoan nga nagkamatay na, makakarawat hin diosnon nga kaluoy dida han kapasayloan han ira mga sala, ngan makaangbit hin hingpit nga himaya tungod han ira kaupayan nga paghigugma, mag-ampo kita han Ginoo. Hin hilom, ig-ampo naton an aton mga personal intentions. Mag-ampo kita han Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, imo pagbuot nga kami magdayeg ha imo, ngan mangaro han imo grasya ug pagpasaylo. Pamatia kami ngan hingpita an amon pagtapod ha imo, sugad kan Maria, amon Iroy, ug Iroy han imo Anak, Jesu-Cristo, nga amon Ginoo. Amen. Makada na kita han ikaduha nga bahin han Santos nga Misa, an liturhiya han Eukaristia. Sarabat kita pagkanta han awit han paghalad. aton halad karawton Dios Amay nga makagarahom. Ginoo, tamdi an mga pangaraba ug mga halad han imo magtinuohon, dida han amon pagdumdom han baraan nga Maria, Iroy han Dios. Basi makalipay ini ha imo, ngan makahatag ha amon han panabang han imo pagkamaluluy-on. Pinaagi ni Jesucristo nga amon Ginoo. An Ginoo maada ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay igsadanggod nga magpasalamat kami ha imo dida hini nga pagsaurog han putli nga kasingkasing han baraan nga Maria Birhen sa gihapon. Tungod han gahom han Espiritu Santo, nagpanamkon hiya han imo bugtong nga Anak, ngan dida han himaya han iya pagkauray, ginpakita niya ha kalibutan an waray katapusan nga kapawa, Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Pinaagi ha iya an kaanghelesan ug an kagamhanan han langit nagdayaw ug nagsingba han imo himaya. An amon tingog mahitampo unta han ira mga awit hin waray hunong nga pagsiring. Alayon pagkaluhod. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi iya santoson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon, mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya tubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hin tinapay nga nagpasalamat ha imo, iya ginpinitpinit, ihinatag han iya mga tinun-an nga nagsiring, "Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo." Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis nga nagpasalamat liwat ha imo. Ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring, "Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon." Igtugan ta an misteryo han pagtuo. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Ha pagpasalamat ha imo kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ngan hingpit ha hiya pahigugmaay, upod kan Francisco, amon Papa, ug kan Crispin, amon Obispo, ug han ngatanan kinmarawat han sakramento han pag-orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudli hiruga an ngatanan nga mga minatay, ngan an kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios. Han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesucristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. An dayon pagkabakdaw. Kay gintutunan kita han Ginoo, ginhimo nga bungto pinaagi han pulong han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Dayuday mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami han ngatanan nga kasamokan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. An imo man an ginhadian, an gahom ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, "An kamurayaw ibinibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo singbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi, ha dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday mada ha iyo. Ipakita ta yana an kamurayaw nga naghahadi dinhi ha aton. Peace be with you. Alayon pagkaluhod. Kabugtoan, iinhi hi Cristo an aton Ginoo, an Kordero han Dios. Hi Cristo nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, baraan adton gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ako takos hin pagkarawat ha imo, kundi pagluwas la hin pulong ug mag-uupay ako. Para han aton kabugtoan nga nagkikita dida han TV ngan social media, nga namamati han radio, nga imposible makakarawat han the body, han lawas ni Cristo, ig-ampo naton durungan an spiritual communion. Altogether, I wish, Lord, to receive you with the purity, humility, and devotion with which your most holy Mother received thee in the spirit and fervor of the saints. Mag-ampo kita. Ginoo, ha amon pag-angbit han katalwasan nga dayon, nangangamuyo kami ha imo pagdumdom han amon pagdumdom han iroy han imo bugtong nga Anak. Maglipay kami tungod han kahingpitan han imo grasya, ngan makatagamtam kami han pag-uswag ngadto han katalwasan. Pinaagi han Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Alayon pagkaluhod, mag-aampo kita hin Oratio Imperata. Dios nga amon Amay, nadaraon kami ha imo ha amon pagkinahanglan nga panalipdan mo kami kontra han COVID-19. Kay nagkuha na ini hin damo nga kinabuhi, ngan tinapo na hin damo nga mga tawo. Nangangamuyo kami ha imo grasya, para han mga tawo nga natungdan pagtukib kon ano ug tikang diin ini nga grabe nga virus, ngan an nahihimo nga sakit hini, ngan an paglurab hin panapon hini. Tugwayi gad an mga kamot ug panhunahuna han mga hagid ha medisina, nga mamangnoan gud nira an mga magsakit, inupdan hin kaabtik ug pagpaid, ngan tugwayi liwat an mga aada ha gobyerno ug pribado nga mga sektor, nga makaagi man kunta hira hin tambal ug panagang hini nga pandemya. Nag-aampo kami para hadton mga natapnan na, nga mahibalik dayon an ira maupay nga panlawas. Tagi gad hin grasya ngan manalinguha para han kaupayan han ngatanan han mga nanginginahanglan. Pinangangaro namon ini pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo ug imo Anak, han pakig-usa han Espiritu Santo, Dios nga nabubuhi ug naghahadi ha dayon nga mga katuigan. Amen. O Maria, mananabang han ngatanan nga mga Kristiyano. San Rafael Arkanghel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Alayon pamurukop. Pasalamatan naton an mga ministers yana nga misa, an mga altar servers, choir, extraordinary ministers of the Holy Eucharist, lectors, collectors, ngan an sponsor yana, an mga taga-Pastoral and Finance Council. Pasalamatan liwat naton an mga taga-VWTV han ira pag-cover han aton santos nga misa. Mga pahibaro. Buwas an aton piyesta, may-ada naton misa alas 6 hiton aga. Hiton alas 8 hit aga, may-ada prosesyon malibot hit aton barangay. Ngan hiton alas 9:30, an aton Pontifical Mass. Damo nga salamat. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Maupay nga bisperas. The presence of a priest is a blessing. The presence of priests is a great blessing. Yana, bisperas pa la kita, ginduaw na kita hin damo nga mga kapadian. Salamat sa Dios. Pagparakpaki naton an aton mga kapadian. Karuyag ko pagpasalamatan iton kada usa, diri man kami gidadamoi. We're just 11. So, magtitikang ako didto ha luyo, hi Father Banoy, hiya iton parish priest hiton Hernani. Father Banoy, damo nga salamat. Hi Father Philip, hiya iton parish priest didto ha Dolores. Ngan of course, iton aton amay hiton aton parokya, hi Father Ryan Lopez. Padre, damo nga salamat. Hi Father Jano Bakilod, iton parish priest didto ha Mercedes. Padre, damo nga salamat. Iton rektor hiton Seminario de Jesus Nazareno, Father Marlon Gacho. Padre, damo nga salamat. Hi Father Dongdong Solidon, iton spiritual director didi ha Nativity of Our Lady College Seminary. Padre, damo nga salamat. Ngan iton rektor hiton College Seminary, hi Father Leroy Heli. Padre, damo nga salamat. Ngan ani han aton oordenan, diri na mag-iiha, an aton diakono, taga Balangiga. Pero siring han aton parish priest, may-ada niya mga roots or iton iya parents tikang ha lalawigan. So, gini-inform ngatanan iton mga lalawignon, pati na iton mga taga-Kabong, pagburubligi naton iton pag-andam hiton ordinasyon ni Reverend Adrian Duque. Blano, gindamui nga salamat. And of course, an aton celebrant yana, iton economus hiton College Seminary, hi Father Kenneth Kainday. Damo nga salamat, Father Kenneth. Ngan an aton homilist, it was a very powerful yet realistic reflection hiton aton inaabat yana nga panahon. Hiton aton mga different negative emotions, sadness, anger, fear, and always our way out is no other than the Sacred Heart of Jesus. Father Romel Arce. Padre, gidadamui nga salamat han maupay nga reflection. So, ha iyo ngatanan, of course, we are blessed with the presence of the family hiton Hermana Mayor para yana nga tuig, iton pamilya ni Kuya Dayan ngan hi Ate Rowena, pagparakpaki naton hira ngatanan, and we pray for them. We pray for them for more blessings. Ha iyo ngatanan, gidadamui nga salamat. Kita-kits buwas hiton patron. Alayon pagkabakdaw. An Ginoo maada ha iyo. Ngan bendisyonan kamo han makagarahom nga Dios Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Human han misa, balunan niyo an kamurayaw ngan paghigugma ni Cristo. Salamat sa Dios.